Investor Talk Series part thumna pan khatvei muak kik ung ei. Ina tua part nihna i kikup pen bang hiam cih leh hiah U Lian, Doctor Lianpi tawh i kikup pen hih kumpi society khat sungah kumpi bang hanga kisam ci ni maw? Tua kumpi ina a sep loh phamawh bang thu teng om cih kikum ci ni maw? Tua teng i theih khit ciangin ah tua hi a leh kumpi i cih nak leh, a masa pen ina kong dot nop pen kumpi i cih nak leh, bang dan namte om hi a, kumpi i cih a vek khempeuh a kibang gai maw, ahih kei leh kumpi nam tuamtuam om hi a leh? In kumpi tawh kisai in ah nam tampi tak om in ah, ahi zongin ah i kikumna nuam dingin mate ken hong telkhia ing in ah kumpi nam ngaihsut pak thei in sagih ciang khong kei bangin ngaihsun thei ing. In gentehna in ah, a Mikang pau in a min lo pahpah leng anarchy cih khong, monarchy, theocracy, kleptocracy, autocracy, dictatorship le democracy cih dan mate. Nam sagih bang om in maw. Tua hi a leh tu laitaka i zak mun mahmah Kawlgam khawng a ci mai ni maw? Ni ei, a tuih cung a i tuahkhak ahi zong ci mai ni maw? Tu laitak leitung a i ta leh i zak mun mahmah hi democracy ahi zongin a dictatorship le ahi zongin a ci mai ni. Tu lian laitakin a leitungah kizang zaw deuh hi kumpi namte nong gen thei dia? Tuam khat a hi kumpi ahi leh hi dan namte hi ci a dan in ah. In ah democracy pan pah le hang maw, democracy bel mi i zamun pen hi ciang. I zamun pen hi ciang a, kizamun pen hi na democracy cih ciangin ah i mipite teel a kihel diak a maw, a tumdangna ci dih a, a tuamdanna, a distinctiveness a. Mipite thu, mipite kiteelna, mipite teel, ahih kei representation ci, mipite kusapiuh, mipite tangmi neih theihna ci pen democracy hi na. Mipite teel kumpi hi pha deuh. Hi pha deuh diak, hi pha diak hi na. Tua ahih manin a democracy ah election ci kiteelna ci khawng. Tua khit teh a thu, democracy a kinei diak pen thukhunte, rule of law. A tia upadi sumu i mate thukhunte ci khawng thupi pha diak. In tua khit ciangin a hi human rights i pianken thuneihnate a kipan mate. Suakta taka gamvai, tangpi tangta vai ah kihel theihna ci khawng democracy i thupina, ahih kei democracy tuam neih cinin. Tua lo dictatorship ahi leh bel i Myanmar gam in bang bel tel mahmah, tuak thei mahmah hangin ah dictatorship ah ti leh galkap ahi zongin, khat peuhpeuh in thu pum neihna ci dih a. Thu pum neihna na khempeuh amau kuama dot dong nuam, dot kul lo, amau ut bangbang a thu pum neih taka sepna hi in tuate pen a kammal in ci leng democracy le rule of law, thukhunte zui. Ahi hanga hi dictatorship ahi leh rule by law. Thukhunna a deih bangbanga la a zang a. Tua hi cianga thukhun zong ut bangbang, ut bangbanga laih thei. Upadi ke deuh a na ti. Ci dan mate. Ci dan hi thei in. Zamun mahmah. Thukham pen amau deih dandan a zang in a. Democracy khawng pen US le gam tuamtuam gam za val bangin tulaitak zangin maw. Dictatorship le nidanga i Myanmar gama kipan gam tuam Latin America khawng nidang tam mahmah in tua dan ci ding. In tua lo hi democracy le dictatorship lo a dang a kizang diak khat leuleu a zong zang zel ni na monarchy. Monarchy. Monarchy ci ciangin a hi innkuan khat i gambup ukna ci ding hi na. A tua mimal khat ahih kei innkuan khat in a mipi teel zong kisam lo. Ai amau gambup khat amau thuneih neih a ut ut dan a uk hi na tua a unau nau a nang hi vai gamsung vai teng ahih kei nang sumbawl vai ci dan nang pilna lamah ci dan amau innkuan sung tanau vai sung innkuan sung tanau sung thu tawh gambup ukna in tua pen a tamna diak pen Saudi Arabia ci khawng, Arab ci khawng, Brunei. Tena ti innkuan khat bek innkuan khat hita lai ve. Ina in i tua khat om. Ahi hangin a lunglut huai khat ah pawlkhatte genna hi monarchy cih pen democracy a pian nadinga kikhelna nam khat in zong mu pian leuleu. Bang hang hiam cih leh Japan bang gentehna in a tu dong kumpi nei uh mate. Bayin ma om napi in a hiam a democracy system zang thei ta uh. Ci lo tua UK bang pen Britain mate. Phungpi zong la nei lai. Nei lai. Hai hang election mah tawh democracy zui a se ukna ci khong mu nak hi. Tua le a dang khat leuleu ah a kimu mun leuleu khat a theocracy. Theocracy. Tua ai level a kitel mahmah hi le tu lian laitak a Iran gam mate. Iran gam. Biakna makai khat i ukna hi na. Tua biakna makai pa Pasian min pau lam a a gambup pen ama thu thu a uk ci di a maw. Thu nei pen. Hi na supreme leader maw. Hi na tua hi manin a biakna min le biakna tawh makaih khawm. Biakna tawh makaih khawm. Tua hi ciangin a amau i biakna Lai Siangtho pen a gambup i law suak ziau. Thukhunpi. Thukhunpi suak ziau. Cin tua teng pen a huam et ciang a kizang pak phadiak ci di a maw. Tua gen. Tu lian laitak a leitung mun tuamtuam i et ciang a, a kimu zaw deuh. Kumpi omzia ci mai ni maw, kumpi namte ci mai ni. Tua hi le gentehna na tua gam lianpi ahi tu laitak a i a minthang vangvang ci mai ni. Tua khit ciangin a i gam zong gam lianpi ahi uh. I Russia te pawl, tua ciang hi China Sen te pawl le bang dan hi ding hi, Russia bang hi le mi khat bekin election nei napi un a mi khat bek hi den kei. In a tua ciang a Sen ciang a la communist dan hi na hi hang la yui kau pui khong la nei sese ci dan. Tua hi te le bang dan kiukna nam hi ding hi le. In a Russia pen hi political scientist te na kleptocracy ci, kleptocracy. Min nuai a na koi uh in a, bang hang hiam ci le Russia pen thuneihna pen bangci lak uh hiam ci le corruption tungtawn a. In a hi sumbawlna, golguk nekna ci hi corruption uang phadiak. Tua hi ciang a Russia pen tua lak a na hel uh in a, a diakdiak a hi Putin bang pen 1990 hi Soviet Union a kitap khap khit ciang a amah KGB pan a ong piangkhia ci mai nin maw. Tua ciang amah a thuneihna khempeuh pen hi amah le ama i lawm le gual teng i thuneihna pia in a, tuate a diakdiak a sum le pai lam a corruption. Sibuai nasem. Lo pai khuen ha. Tua teng tamau kilungkim sak uen tua tungtawn pan a thuneihna la, thuneihna kem suak uh. Ci hi in a, ama lawm le gual le ama naihuai teng ama deih bangbang a mun piakna tawh kleptocracy ci. Amau le amau bel kleptocracy hong kici ngei lo maw. Tua bawlung club minthang mahmah Chelsea ta thei pa zong tua dan amau Middle in pan a kipan hi ci dan tua minthang mahmah maw. Ama lawm teng man lo pai khuen pia ci mai ni, hamphatna pia diak in tua teng pen ama mi a suah. In tua teng tungtawn a thuneihna kem suak. In Sen leuleu, China leuleu pen autocracy kici leuleu. Autocracy. Autocracy zong hi in tua hi dena dictator te tua kibang pian ngeingai lel in a, autocracy a pen thuneihna khempeuh mimal khat sungah mipi ai ke kuamah kon lawh kul lo a thuneihna nei thei mimal khat khut sungah maw. Ai ke le mimal khat tung panin tuaksuk lai le hang party khat. Tua ciang autocracy a pen party bel om bilbel ahi hang party khat bek om. Party khat bek om. Tua party makai pa ahi zongin a mi khat bekin a hi teng khempeuh makai kik. Makai ziau, aman thu nei ziau ahi ciang a party election cih ciang amau party tawh kitelna hi in a party dangte tawh kitel khon om lo. Tua hi ciangin a tu lian laitak a autocracy a minthang diak Xi Jinping Sen pa bang, Sen kumpi pa bang en le hang amah Communist Party of China mate. Tua party makai la amah hi pah, gambup i tamada president la amah la hi pah, tua khit ciangin a hi i vai khempeuh amah vive hi ziau ni, ci ziau ni, tua hi in tua pen amah a neng a tawng maw. A neng a tawng. Tua teng, tua tegel hi. Tua hi leh hi Russia le Sente kikal ah zong kilamdang lai ci ni maw, tena i ci dan a khat in a party khat bekin makaih, ahih kei leh mi khat bekin makaih khat ciang a pen mi khat bek i makaih dan hi leh kilawm napi in a, a dang corruption, i business corruption ci mai ni maw, tua teng khempeuh tawh kigawm tua na kimakaih in, lunglut huai mahmah ci mai ni maw, ta tawmtawm ta kilamdang ngeingai ci mai ni. Tua hi leh ni dang khawng a i zak ngei hi, ta mai sung khawng a i zak ngei pong ci mai ni maw. In a anarchy, dena nong gen masakna zong za vat kei cia, anarchy ci e le bang dan lam ei a? Anarchy pen tu lian laitakin a, a gam a bel kigen thei nawn lo, om nawn lo. Ahi hangin a anarchy ci ideology pen mi tampi tak lungsim sung om lai veve cih thu khat hi. Anarchy kammal i khiatna limlim pen kumpi om lo cihna, a uk om lo, kumpi om lo cihna hi na, thu vaihawm om lo ina, tua pen denai cih dan no rule mate a khiatna. Tua hi na, tua tengah anarchy gam pen gentehna ina a kizang. 1991 a Somalia gam amau tualgal nei uh ina, a tualgal kipat khit a kipan a kumpi uh kiamang. Tua cianga amau beh, amau tum taktek a, amau le amau bawngbawng tek hi lo le, amau ei lam mah hi le. Tua ta thuneite khat tawh amau thu om ahih cianga tua pen anarchy hi na, kumpi om lo ahih cianga meivai, tuivai, cidamna, pilna a van om vet lo pa, tua khit teh hi a dang gam tuamtuam, diplomatic relations gam tuamtuam tawh kizopna ci om lo pa. Tua ahih ciang kumpi om lohna kumpi ngeina ci lo dia. Tua hi le, a bawngbawng a bel amau i group tek a ci mai ni maw, ki-ukna bel nei tek un a hiang hi teng khempeuh kizom a ki-ukna om lo ci mai ni. Tua hi ciang gam dang tawh zong kizom thei lo. Tua hi le bel buaihuai mahmah kha thei. A hiang a, a minthanna khat a, a tua lungsim a nei pen a om pawlkhat om in, kuate hiam cih leh globalization a langpan pawlkhat, anti globalization ci khawng, anti war, gal tawh kizom vel lo ding ci. Tua dan, gal khawng a tam ciang a kuamah tawh kizom nuam lo tamten tua a tui khaw tua philosophy a lungsim sungah om in zong pulak zel thei uh ci ding maw. Mi tawh kizom i cia piatana om, i cia kizom kei leng piatana om lo pa ding ci dan. Kumpi zong a hoih lo ahih ciangin kumpi kul lo hi ci dan pian. Tua mi gen hun sungah hih leitung paizia tawh bel tawm khat kigamla pian ta ding ahi ve maw. Tua hi le lunglut huai mahmah khat lakah kihel ci mai ni maw. Tua hi le tua i gen sat teng khempeuh i ci et kik leng hih politic i ci bang hiam, tua khit ciang politic i sep ciang i sep loh phamawh nam bangzah om cih khawng mate. Tua khawng kigen ina, tua khit ciang ina hih bang ei a, hih politic i cih leh hih society i tua kikoi ci zop hiam maw, bang hanga kumpi kisam hiam cih khawng mate. A vek khempeuh a gen gai khin ci leng. Tua hi a leh hih a tawpna hih kumpi nam hi tuamtuam teng khawng om ci ci leng. Tua hi leh hih politic tawh government khawng tawh hih teng khempeuh a kizom a, i kikupsa teng khempeuh tungtawn ina nang a tawpna nong gen beh nop om hia? Thukhupna ding ina. Thukhupna hih ki-ukna tuamtuam nam sagih, nam sagih bang en kikum khin ina. Tua tengah a democracy pen hong tum dang cih pen kitel pah mate. Democracy lo ngal pen khat kia thuneihna cih khawng tam pian. Democracy ahih leh kiteelna tungtawna thuneihna hi ina. Tua hin thu khat leuleu a, nidang te zong i kikop to ding a, democracy na leng nangawn a zong pen mipite a represent takpi mah hiam cih zong patauhuai ta lai maw, represent taktak hiam cih khawng. Hian a hiang at least mate a tawm pen pen a democracy pen a dang ki-uknate tawh etna ina mipi thuneihna tam pen in zong kizang thei pen. A hiang ina democracy in zong thanemna tampi tak nei. Nin Churchill gen dan a democracy pen hoih hau lo ki-ukna nam khat in a hiang a dangte sang kizang thei zaw veve a cih dan khat a. Kisang hoih zaw zong la om tuan khol lo. Ci hin tua democracy thupina le thu khat a i patna penpen a politics i cih ciang distribution of power, thuneihna hawmkhopna ci veng maw. In tua democracy ah hih thuneihna hawmkhopna cih pen nungta diak. Distribution of power, power pen kihawm diak, mipite zong thu nei diak hi na. Tua lo a dang ki-ukna ziate tawh i tehkak ciang, tehkak ciang. Autocracy, theocracy, monarchy cihte khawng a pen thuneihna pen mimal khat, tanau khat, beh khat, ai ke, kipawlna khat i khut sungah kihum viuveu ahih ciangin ah politics ah thuneihna kihawmna thupi mah lam zong mate. Lungngaih kikhuai sai. Tua hi leh hih politic kici pen mi khat ciat tawh kipeng thei lo ci mai ni maw, dena, hih a masa lamah i kikup teng tawh kai kik leng kipeng thei lo. Hi na politic kici limlim pen power thuneihna tawh kizom ci mai ni maw, tua power pen mi tampi tungah kihawm hiam ahih kei leh mi khat bekin len hiam ci pen thupi mahmah ding. Tua hanga zong en democracy mi tampi tak tungah ukna tampi tak kihawm kawikawi ding ci dan, tua dan deih ci dan. Ahih ciangin ah, hih politic hi ta leh, kumpi namte hi ta leh bang hanga hih politic le power kizom hiam cih tua teng khempeuh nong gensak, lungdam mahmah hi. Hi na hih online tung panin ah ngetsak sanggam u le nau a kuamah peuh mun tuam gam tuam a om Zomi teng khempeuh hi na hih political, Zomi Pastel Talk series ah a masa pen in ah i kikup pen politic i cih bang hiam ci in ah, politic sungah bangteng kihel hiam cih khawng, tua khit ciangin ah kumpi namte bangteng om hiam cih i kikup khit ciangin ah, a kik ciangin ah bang kikum ding hiam cih leh hih dictatorship i cih, ei kiangah a kammal in zang ni ci leng, anashin sanit le democracy bang kilamdang hiam, bang hoihna om a, bang siatna om hiam cih a thuk zaw in ah, a kik ciang kikupna om ding ahih manin ah online panin ah na etsak ciat ding un ah hih panin ah hong zasak khol ung. Tua khatna, nihna, thumna kician takin hong etsak sanggam u le nau teng khempeuh lungdam mahmah cih tawh, tuni kician hisak khol ni maw le.